Box Tsomo 5400 ndisendleleni ndiyeza ndilindeni phezu komlambo iTsomo ndiyafika ngomso ekuseni ezizweni ndiwafumene amachiza kanibe ndilungisa imbiza nezitya ndisendleleni ndiyacela khanihlanganiseni nanthe impumelelo ikude ekhayeni elami ikhaya ndalifulathela ndingumuntu oyogawula indukwentle ezizweni inene intombi zihlambile phandle apha okwenza amafutshane akho nto intle phandle apha ndibuya namanxeba othando ingxowa egcwele imali bakhulwa nanthe indoda isebenzela ekhayeni ndihambile endleleni yam ndifundile kanye xa ndikufuphi necofa imvaba umvundla ndiwuvusile ngethemba ekhaya ndizawufika kubasiwe kuba imvula zobusika kwela Kapa zinethile umbethe ndiwuvukuzile amaqhwa endleleni yam andixhaphazile kodwa ngenqayi ndimile ekhaya uphando ndilenzile kodwa ndibuye nelize ndifuze bani ndikhula kweli khaya kukhala amagubu kuba kweli khaya amagqirha andothuki kuba nabefundisi ndikhula phantsi kwesandla sabo le imane ukundithethisa ndodwa engijolisa neliphepha imane ukundizobisa usizi ngomsizi indenza ndizingomba isifuba ndithi ndiyimi ntsikizi ndakuvela ngokhokhelo siba lwam ekhaya bakulindile impendulo zam bazilungisile ndilapha eTsomo ndiyasondela bizana udado bawo anihlangabeze ngasemlanjeni hleze ndoyele ekhaya sendifikile mbongo khawuyeka amabhongo lo mongo awuzimiselanga cima ingcinga ziyandoyisa xa zengifaka kwigumbi lemibuzo lo mbuzo impendulo yawo ishiyeke ngumbuzo mbongo ngubani lo ebesebenza nzima kangaka kweli khaya P.O. Box Tsomo kha nindihlangabezeni ndiyeza raya molokazana betha ngamandla kule ngqongqo zibazana ndicela uzivulele ziyosela malume madala ayagqobhozana tshotsha wena tatekhaya isilawu selikhaya saziwa nguwe ndibuya sendigula akukho ndawo iqaqambayo kodwa ukuhamba ndithetha ndodwa loo nto eyingqondo kuyayicutha kodwa akudibana amagama waphuma umbongo ingqondo ezininzi ziyahlutha indlebe okutya kwazo ziyakutyekeza ndilapha eTsomo kha nindihlangabezeni bendithe ndizawufika ekuseni gwedine mbi gwedine mnyama